Kembali tentunya kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tentunya di kesempatan malam hari ini ya, dengan rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala kita kembali dapat berjumpa tentunya dalam keadaan waktu sehat walafiat, berkah, selamat, panjang umur, dientengkan jodoh, dimudahkan rezeki dan digapaikan segala cita-citanya, dimudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Salam hormat wabil khusus yaitu kami haturkan teruntuk Bapak Lurah setempat, juga teruntuk Bapak RW maupun Bapak RT, buat segenap aparat-aparatur, juga teruntuk tokoh alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda khususnya yang punya kawasan dan sekitarnya. Dan juga tak ketinggalan kami haturkan yaitu buat Bapak keamanan kita, buat Bapak Pembina, Pembinsa sipil maupun militer, buat Bapak Kapolres dan juga Kapolsek, buat Bapak Hamsid yang sedang bertugas, mudah-mudahan tidak terjadi hal-hal yang kita tidak inginkan. Kembali tentunya di suasana malam yang cerah dan ceria ini, kami mendapatkan satu undangan resmi untuk menghibur keluarga besar dari Bapak RW Amri Taufik dan istri tercinta Ibu Amia, yang mana beliau sedang melaksanakan walimatul pernikahan putra putrinya. Kita doakan bersama-sama semoga menjadi rumah tangga yang sakinah mawadah warohmah dan juga diberi keturunan, diberi rezeki yang melimpah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan tentunya di kesempatan malam hari ini Anda dapat terhibur bersama kami satu rombongan mengucapkan salam hormat, salam bahagia, salam sejahtera, salam jumpa kembali bersama seni Lenong Betawi Cantel Group yang mana masih eksis di bawah pimpinan langsung bersama Bapak Hamdan Cantel, diwakili bersama Bapak RT Peri yang punya kawasan Kampung Blingbing, yang mana beralamatkan kami yaitu masih Kampung Gempol Sari RT 002 RW 002 wilayah Provinsi Tangerang, Banten. Hadirin, tentunya di kesempatan malam hari ini seperti biasa di belakang saya sudah ada sederetan artis mendukung untuk menghibur Anda. Ya, tentunya Anda jangan kemana-mana, kita saksikan dari awal hingga akhir bersama seni Lenong Cantel Group. Yuk, kali ini kita tampilkan, kita sambut yang dikomandani bersama Bes Bohai dan kawan-kawan untuk Anda. Selamat malam buat semuanya, buat aku mas keluarga. Siapakah orang itu? Penting, itu pun untuk yang pertama kali. Hai, rupanya orang itu kekasihku yang dahulu. Memang sengaja lama-lama kita mau kembali lagi. Dia bilang mau kembali lagi, tapi ini untuk bersungguh-sungguh. Makin lama orang itu makin dekat kepadaku. Oke, thank you. Oke, baik, kembali terima kasih dulu tadi ala artis dari Seni Lanang Cantel Group yang punya gaya bagi selera siapa aja. Tentunya buat penggemar pecinta Seni Lanang Cantel Groupnya merapat aja ke depan ya, karena di depan masih kosong ini. Ah, yang di pinggir jalan sana yang belum kami sebut-sebut deh. Yang sudah kelihatan di sana ada tentunya buat Bapak Mandor Sarip yang punya kawasan Kampung Gupo sana. Buat Bapak RW Asang, buat Babe Samit, dan juga buat Bakana. Dan tak lupa pula tentunya buat semua-semua ya. Pasukan dari Bos Bardi dan juga Jaro Marsan ya, teruntuk semua-semua untuk Anda. Dan tak lupa pula tentunya teruntuk Allah muda yang punya kawasan Kampung Lontar dan sekitarnya. Juga tentunya terbikin selalu buat Kampung Karanganyarnya. Buat juga tentunya dari Kampung Pekayun Barunya, teruntuk semua-semua. Baik, tentunya tak lupa pula buat para pedagang di sana, semoga dagangnya habis laris manis, tajuk kumpul, barangnya habis, duitnya kumpul. Di kesempatan malam hari ini masih Cantel Group didukung sepenuhnya bersama Asi Production yang dipimpin langsung bersama Bos Halim. Alhamdulillah memberiakan kita semua. Dan juga ada tiga channel ini ya. Tiga channelnya dari mana aja nih? Yang satu yaitu dari DSS ya, Kampung Kedaung. Dan juga tentunya dari PKLB, Bapak Haji Ali Bewok. Terima kasih. Bila mana Bapak, Ibu, Saudara-saudari ingin menyaksikan live streamingnya langsung bersama Cantel Group, ketik channel Bapak Haji Ali Bewok atau channel DSS. Tentunya bersama Cantel. Dan terima kasih tentunya teruntuk semua-semua di kesempatan malam hari ini yang berbahagia. Yuk, kita langsung aja. Kita tampilkan darah manis cantik untuk Anda, siapakah dia? Miss Intan Serle berpasangan dengan Miss Alma untuk Anda. Ayo merapat. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ada yang nyautin. Misi ya Pak. Misi Pak. Misi. Masih bersama Cantel Group buat yang punya kawasan. Buat Bapak RW, Bapak Saipul Hajat. Ada siapa aja Neng? Gak tahu. Buat Mandor Sarip, mana dia Mandor Sarip? Pak Mandor Sarip. Pak Mandor Asan. Bapak Mandor Asan. Bapak Samit ya. Yang punya Cipondo. Punya lagu enggak? Dekat rumah Bapak itu Cipondo mah, Pak. Terpulang bareng ya, Pak. Bapak Mandor Sarip punya lagu enggak Bapak Mandor Sarip? Ada yang ngomel. Asih buat Ayah Ahmad juga ya yang punya samping. Tadi ada Ayah Ahmad mana ya? Bunda Absah, tadi kayaknya ada Bunda Absah juga ya. Buat abang yang depan sana punya lagu enggak? Lagu? Enggak tahu. Yang ngeblekuk, yang apa coba? Ya masih bersama Cantel Group. Bingung kalau lagi. Buat Pak Bang Haji. Mandor. Punya lagu apa Bang Mandor? Bingung kita ini mau nyanyiin apa? Lagu apa Bang Mandor? Siapa tukang gendang tanya? Masih spesial buat Bang Mandor. Mandor Ayadi yang punya DSS ya, Bang Surya. Mandor Rasa. Iya. Jangan pura-pura engkau menangis, jangan pura-pura. Ya Intan yang tanya-tanya tuh yang samping kali. Buat Bang Mandor, mana Bang Mandor Sarip? Bang Mandor Uki. Bingung biduan nyanyi mau nyanyi apaan. Iya kalau gak ada yang minta bingung ya, Neng. Kalau ada yang minta kan enak digoyang. Oh, Pak Mandor Mangsur, Mangsur, Pak Mandor Sahrul. Buat Bang Mandor Sarip, buat yang punya kawasan juga yang di depan sana. Asih buat Pak Mandor Hasan. Ayah Mandor Hasan ngejauh ayah. Ya masih buat apa hajat ya yang punya ke sana. Masih buat Ayadi yang punya DSS. Bang Surya bukan itu ya? Asik, asik. Yang spesial dari Cantel Group. Tugasnya. Baik, kembali terima kasih. Dua darah manis cantik untuk Anda baru saja telah lenyap berlalu dari hadapan kita bersama-sama ya. Ikan betok, ikan bujair, biduan montok, bibira doer. Maksudnya biduan montok belum ada yang nyawer. Ya. Oke, siap. Dan terima kasih juga tentunya teruntuk semua-semua di kesempatan malam hari ini. Bersama Cantel Group tentunya yang punya gaya bagi selera siapa aja. Ayo merapat langsung aja. Yang ingin sumbang suara, ingin berjoget, kami persilakan untuk Anda. Dan baik, di sini ada permintaan lagu ya yang datangnya dari Bang Sama. Yang mana lewat dipinta lagunya itu Permohonan. Iya. Dan terima kasih tentunya teruntuk semua-semua tempat terkecuali buat juga tentunya yang punya table samping kiri dan jauh di sana ya. Yang belum kami bingkis-bingkis, yang belum kelihatan mat gabung aja. Barangkali di sana ada rekan-rekan kami. Buat Bapak RW Haji Midin, buat juga Bapak dari Mandor Josbus nih, dan juga tentunya terbingkis selalu buat yang punya rekan-rekan nih dari AL, nah, Bapak Mandor Mursan ya, dan juga teruntuk semua-semua untuk Anda. Baik, kali ini kita langsung, kita lanjut aja dua darah manis cantik untuk Anda. Kita tampilkan. Aduh, dia mau beduk. Dia mau berdua melulu lagi. Ya Bang, kita sambut kali ini dua darah manis bersama Bes Bohai berpasangan dengan Bes Ita Oles untuk Anda. Oke Mas Zia, saya ucapkan selamat malam buat semua. Buat yang punya depan sana siapa ya Bang yang punya lagu? Bang Saman. Yang punya lagu 3 orang ini. 3 orang ini yang siapa punya lagu dulu ya? Ini? Om bingung Pimpa ini, bingung. Iya. Tadi siapa yang punya lagu? Bang Saman apa lagunya? Permohonan. Pak Samit Debu-Debu Jalanan. Iya. Mandor Hasan tadi apa? Bukan yang kupinta. Bukan yang kupinta. Satu-satu ya, tiga-tiganya ntar dibawain. Ya. Tiga-tiganya ntar dibawain. Keburu mobil tanah. Buat Bang Saman dulu yang punya lagu. Ayo Samit ntar dulu ya. Mandor Sarip, Bang Anang, Bang Mandor Hasan, Pak Samit. Mandor Samit. Pak Samit. Kali aja dia jadi mandor ya. Padamu serahkan jiwa raga, ku turuti segala yang kau pinta. Betapa ku menyayangimu sepenuhnya. Ada. Udah ya Bang Saman ya. Iya, udah lama lah nyarinya. Saya mau nyarinya yang cepet-cepet cepet. Lagunya apa kayak tak bukan yang kepinta. Iya. Tahu sendiri pan di Lenong mah jam 11 sudah Lenong. Iya. Iya. Buat ada rasa. Habis itu baru pas Samit gitu ya. Iya. Ayo Samit jangan kemana-mana ya. Ada no di pojokan. Awas. Bye diculik. Bebe diculik. Oh iya. Bener kan? Buat Mandarasan lagunya ya. Bang, dong. Ku tak sanggup lagi suami yang ketiga mengkhianati sampai di mana aku harus bertahan. Ternyata cintanya lebih kejam dari yang pertama. Aduh, aduh, aduh. Jangan kemana-mana ya Samit. Aduh, sebagai wanita ku tak sanggup lagi. Amanda Rasa. Suami yang kedua Andar Sari. mengkhianati lagi. Bang Kanan. Kembali buat Mas Hamid Mandarasan. Buat siapa lagi ya? Kaita. Mandor Sarif. Gua lupa. Amanda Runut. Giliran ya. Lagi cinta yang ketiga. Ayah Samit. Tak punya rasa batas-batas cinta. Janji bunga emas bertirai cemburu, tapi aku hadapi bukan aku pinta. Cerita-cerita di dalam hatiku ku telan bagai Ayah Samit. Ku tak sanggup lagi suami paman. Kembali ya buat Mandarasan yang punya kebun cau di sana. Buat Ayah Samit, buat Mandor Edi. Amanda Ready. Oke, Mandor Edi. Amanda Rasa. Kenapa sayang? Oke. Kini datang lagi laki yang ketiga, hampir tak punya rasa batas-batas cinta. Lagi. Janji bunga bertirai cemburu, tapi ku Mandarasan. bukan yang ku pinta. Ayah Samit. Cerita-cerita Tempel terus. bagai air ludah. Ayah Samit. Sebagai wanita ku tak sanggup lagi Suami yang kedua. meninggalkanku lagi. Kembali buat yang punya Cipondo Neroko. Yang punya Cipondo Neraka. Buat Ayah Samit. Makan salah Makan dulu. salah dulu. Astaga. Makan salah. Aduh, suwe. Ntar ayah udah masuk ayah dulu. Ah, ntar dulu ya. Masuk dulu ayah. Belum beres. Baik, kembali terima kasih. Kita istirahat sejenak karena ada instruksi dari Ini Bapak gimana? Sohibul Hajat Ntar aja akan ini. mengadakan ritual makan salah atau makan bersama. Buat para tamu serta besan, besan tua, besan muda yang datangin dari mana saja Anda berasal, harap merapat ke arena karena Bapak Sohibul Hajat akan mengadakan ritual makan salah atau makan bersama. Tentunya nanti setelah itu kita lanjut kembali. Sekian dan terima kasih.